Hayibo. Uthibelani? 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 KB, if ubude ngqondo ukucocela lapha enhloko wena. Ngefanele uba yonke lento uyibonile iba i-wrong. Wema somdala kunami. Hayi nama nje wait. Asingenzi manje umxabana manje nabendlini into ngoku. Axisa ngalotolona. Ekuseta uthini ngokwena? Uthi uzomdrop? Yeah, bro, benza umdrop. Ngiye manje ucinga kanjani manje uhlala ixesha elingaka nentombi yomuntu emini yonke kusemini ngoku. Bensinantoni wabeni? Oh, ayiye nontombazane bithunise umuntu apha nazo jona. Ekubona intombazana Kaloku mina ngidlule usisi wakho amazojonga. La mntana wakuba nizojonga wena naye wathunisa wakho umuntu amazojonga. So ngala mningi undangigqithwe nguye lapha. That's why ngithi ngiba ngizathi ngizojonga umuntu right now. Kaloku kwazi ushindele yakho apha. Uhambe enkwenkweni yakho ngapha uphinde kwini inkwenkwe yakho apho uphenuze nawe lapha elodini yakho uthi mayithini yona. Uthi mayithini yona. Yabazi mina anizohlelela lento. Udala ngimamela, udala sahlala apha simamelana nalo ethethe izinto zakhe. And akangicengi nongicenga lo muntu. So akho kanye nihleleleyo apha baba yini? Jonga lo msekhaya. Sizama usort out apho uzoshiya kanye. Yima phone. Akho kanye ezehlalela mina. Nonsense yomuntu le. umntana uyalibala ukubulele like elibala ibona ingxaki efanele ebephezulu kwayo like ufree ngathi kenza nganto Ndibone ngoku. Phumza. Thando. Benoxelela uba bingeyo idea right leya. kaloku ngicane nje into right nje for Ungenzi into right because after London nina realize into yokubana KB bengamthandi. It was just a feeling. Into nje laxeshana. Thando. And sometimes now KB. Ayikho ithethisana nokuphuma Dala ndicinga lento. But bengekho sure ngayo but ngoku I think I'm sure. so ufuna njini ufuna ukhala ufuna ngisekukuni ufuna Thando lapho and andizazi uba ndifuna ntoni. nalapha Ayikuthanda. Ndingalapha and andizazi uba ndifuna lapha mna. hey you're communicating izinto lokho nokuthanda yazi nokuthanda inhliziyo yami ngiyayikhathaza but ngenza nini angikhathazi because maybe ngicuma nesistep okanye Thando. Ndiya-understand into yokubana ndakhathaza and ndadisappointa. Into yokubana you were not my first and like it's been 6 months ungaduli. Sohlukene. Khe ngibulinde mna and then ndikhona ngoku. And ndilapha. Qhamuzi wami ubana wena uyafuna nami lapha. ngila unisho Yeah, you're sure 100%. Favor yantoni le? Your brother I'm repair off man. Uriphe off ntoni na? 50k. La 50k yabini ngamshita. Ngoku mna ndingenaphi apha? No man ndifuna nje uyomrelieve stress yawo. Is he gonna pay? Ngidule imali izakubhatala ikhoye. Mansenzo. Miyeka qala apha kuwo mama yabo. Ubhatala mali. Hey Puti, you can't afford me. Yabona ke. I like petite girls man. Jonga mamela manje bona wena yabonakala boya yenza into yakhe petite. Afuna nje ke ibe ngugame on lapha kumnawo. Wethu Puti, yaku right awuphuka. Yeah.
Yabona ke ngokwenza into zami uzibuke ngokwena manje ukwenza esenzo. Manje mhlobo manje masike sithethe ibhizinesi manje nalo mntana. Labo uthetha ngemali ayongxaki leyo. So unidinga nini ke? Yazi into zanamhlanje. Okay. As long as nizobhatala qha. Senzo. Yabona la esiyalamnani. Yabona le yana bani ngiyibambela nje kule ndawo. Ngibetha nje emacaleni. Ngibetha nilale same time namntana Joma. Ayiwana buhambela ntoni nami bra? Mike yo, kaloku benza musave ipetrol nje na. petrol ebithindi. Hey masabe kodwa. Afuneka siphinde sibone. Uthengelani? Yintoni? Uzonceda. Entweni? Ayi, yazi ingxaki amaphepha ayisebenzi kodwa. Xa ndicofa icofeki. Yintoni? Ayisebenzi microwave. Ayisebenzi nje na. Uselapha nokanka. Amabene ya? Jama ngani? Bene xesa ufuna ntona? Benthe hamba ngoku. Andindawo mna. Kwabe ndakho ngifutisa. Thetha kuthengelani. Ndithethe ndini? Ufuna ndini? Ubani? Hayibo, le nto ndixelela izolo. Simkhona. Lena nxa ngayizolo uba yizisa abithumele bezojonga wena. Good. Into yaziyo yoba uqeshe mna ndim isisebenzisa lapha wena wohlulekile kusebenza apha ndim umntu osebenzayo ke ngokwam yena ndisithi hamba ndiyakugxotha hamba apha andithi kuthebelani ndixeleni Umbani ke ngoku? hayibo awukhumbuli nam ngo umdlisile wena umdlisile lo bhuti utheni ngazikhumbula apha Ayidlisanga ntoni. Oh, umdlisile. Ayidlisanga ntoni. Umdlisile uthanda bona igqwirha wena. Ayidlisanga ntoni. Zawufonela amapolisa. Ayidlisanga ntoni. Umdlisile. Ayidlisanga ntoni. Umdlisile. Zonke amapolisa. Gqwirha ndini le nto. Oh, bawumdlisa ngixelele umenze ntoni? Umenze nothele ngakhumbuli into. Amenzanga nto. Yazi. Okwabanhle. But ngoku, this is what I've been longing for. Ukubona uvuka next to me. Uhlele ndala. Nemplashiso man. But umhlenyane nje. Yinkanyezi, kubona inkanyezi phaphezulu sibhakabhakeni. Xa yi-1 okanye zintathu. Yinye ke. So into endiyenzileyo nenza wami ndiye emsebenzini. Bandikubekela amanzi ke. Sakufonela xa ndifika emsebenzini. Wow, that is the first. Hayi, what's first? Okay, I don't mean to ban competition, but katala kakhulu, like it came too much. Okokuqala ubunikhathalele ngoba singathandane ne, but ngosithanda nayo ukhathala kakhulu and ndiyayithanda loo nto. Although unenza ndifeel guilty, ndakushiya like dilenduka ndishiyekwe izinto ezininzi ngekudala ndifumana yonke le treatment. Kaloku waziphosanisa ne-treatment into for nto ayishiyeke nexhasa.
Washiya ndivile imisebenzi oyenzayo ngaphandle. So mna ndiyacela utshintshe indlela zakho. Focus on your life. Focus on what you want to be in the future. And I'll be supporting you. Thando. And ndiyazama ufocus on life wam but ndidinga wena undithembise. In the meantime mna ndizama usettlisha ngolife wam wena bundisupporta financially. Hayi bo, usho kutya nje amanzi amancane lawo. Ndizakusupporta. Pinky promise. Pinky promise naso. Ukushikelele izimeni sezingabona wami. Hayi bo. 15 man. Ayo hayi because lininzi yaxesha because ushaya iloli yabo. Awunenza late emsebenzini. Hayi bo. Yo fit. Yazi bekumnandi kanjani? Bengekho mnandi nakuwe waqhumba. Hayibo ndiyathetha. Huh? Ithi bekumnandi bengekho mnandi kuwe. Yazi kumnandi. Theni ngathi ukho right nje? No ndi right. Yeah, aphela ubone nini ke? Yo, I don't know. I'm busy. Yo. Okay, ke ngomso. Tomorrow I'm fully booked. Komsom. Ngomsomnye ndi busy. Hawu fully booked kanti uzenzani namhlanje? Bensenzele usenze favor kuba nimazi. The next 4 months I'm fully booked. I'm unavailable. Okay, it's fine. Malini ke ngo? 5K. 5K? Around enye? Oh, come on, I'm special kaloku. Okay, it's fine. Ke uzohamba ungahlambanga. Thank you. Na, zohlamba endlini. Okay, ke class laba zithuze wayi. The right. Ikorana yona. Yo, bye-bye. Okay. Ukuba ufuna ndiqume namabibi akho. In fact ngamabibana ngoba ndiqala amabili. Ndine-deal. Ndifuna undenzele ukutya. Okay, sisento umbana ngapha. Yumafezi. Fez leli. Kuwe ke nosisifez. Oh, okay. Ndinento bendiyizele apha neni nosisifez. Sesubhuti naningqwedana. Sonke ndiyayitana ngafikelela ndambuza. Uvuka ingekho right ingekho right nene. Athi into ayikhumbula ukhumbula intombazana efakeleyo ibinike iporenji. So ndaqulile kusisifez laa ntombazana usenayo ngeke yinike So uyabonisa wena bhuti. Ligqirha uligqirha wena lixhele mose. Xhele. Intombazana. Sengike ndathetha loo nto. Uyabaza khumbula laa nto. Nyanya lethithile ngababhuti ngathi nyamfu ndithethe Ithi loo nto sibuyela kwidili. Ne? Ndifuna ukutya. Ngoba ucacile uyaxoka wena yikho le nto uyithethayo. Ndifuna ukutya. Ndifuna isonka esimhlophe. Amaqanda, irayisheni. Nalaa nto leya nalo mali igobhileyo ithe enjenje inde ihlaza. Nalo mali ityiwa ngalamantombazana le isetyenziswa ngalamantombazana la zihlalelayo. Ndifuna yona yazi. Ndifuna yona ke. Ube shaqololo mani ukutya kwam kube loo nto ukubone uba xa senza ukutya okumnandi ezi-breakfast. Ndifuna zona ke. Ndifuna zona. Bazawuthini abantu bomntu xa uzawuzibalele ekusani ngapha? Igezela eli. Mamela. Ndifuna ukutya. Ndifuna ukutya ngoku. Ngoku fast. Okay, this is the one part. Yes, they don't find the shop in the land. Andimande ziloo ndizotya isisu sam sigcwale ndihluthe. Khona kusithi intomba yile ntombazana wenze nayo le uthi uyayirokana. Kubani?
Ngubani? Kevin. Umlikazi wakhe. Usemsebenzini. Sonyani Phumza yayenza le. What do you mean by yayenza le? Sola Phumza. Engiyayazi lethu. Ndiyava sineflows nana. Dala Phumza sibasifuka. Bengazi beqhubeleni yokuqhubela sokuthatha uba wenza decision ezintsha uziqhubele sokulapha. Uyasafuna ukuba. Kevin. Besingamelungisa lento. Kevin. Uyayazi nje nawe ubana kule relationship ndim umuntu ebekuthanda kakhulu apha. It's just that bendingakayiboni into yobana ndiyabhanqa nguwe. So ndikule ndawo ngoku ndikuyo yena uba uyandiyeka nam usukwazile wena uhamba uhamba iindawo zakho wonele. So ixesha lam eli. Phumza. Usengxakini ngoku ngizama ukuphuma nawe. But wena decide kwenza lento. Phumza. Ndiyacela nqasi yami. Bendizele ndodwa apha. So sizozihambela ixesha lam. Phumza ndiyacela nqasi. Hayi Kevin, ngoba uhamba ke. Phumza ngicela sihambe man. Lokwazi ubaba. Kevin, ungahamba uye kwakho and then xa sendigqibe yonke into mna ndizokulandela. Bendizele apha njena. Bendifumene imali i-special gig phaa kusenzo and kwanyanzeleka ndisenzile because bendidinga imali. Intoni? Abo besithethile nje ngale nto bayiphinde yenzeke into olongixelela yona ngoku. Ndiyayazi lapho sithethile. Bendidinga imali. Imali yanto? Even if I tell you ngeke understand. Still kid man uthethe nami ngenzile into yenzayo. Asuke ndidisappointa man wena. Even now like ngifuna sibuild future together but wena wenza into zenzayo. Yes. Le nto bendiyenza phaya it's not like uba beni-enjoya beningayi-enjoy and ibindika nondika because nto endiphuma phaya ndabe sendonele ndathembisa ayiphinde yenzeke le nto. Promise. Yes. Another thing ndithengele i-present. Present. If lo present uyithenga ngenye imali endoda I'm sorry andifuni. Yabo come on Des, I'm trying to apologize. At least meet me halfway. Jana apologize ngemali enye indoda. Unthatha kanjani wena khetha? Yazi awungiboni wena. Asisuka lapha. Des, ngizamamela lokho. Des.